Pa kasi tres dékada nos konosé marka aki riba nos isla. Nos ta bai einan pa selebrá simenti aña pa un tussendoortje. E marka McDonald's ta nifiká hopi pa hopi hende. Pero awor aki, despues di un eksperensia úniko, e ta trese un nifikashon diferente den memoria di esunnan ku a presensi'é. FNB. FNB. Estudiantenan di EPI di segundo i terser grado ta bai presenta algo. Mi no sa kon pa splik'é. Ora boso wak i boso mes lo bai wak kiko mi kier men. Pa nos, pa e muchanan tabata ta un challenge, si, pa traha ku McDonald's, pasobra semper bo konosé McDonald's komo fast food. Pero nos, e mision di nos tabata ta eigenlijk pa ponele den un bachi di gourmet. Dus pa mustra of conscientisa tambe e hendenan eyfo cu McDonald's no ta solamente fast, pero den nos a combina sabornan y diferente cooking methods, dus kooktechniekennan, pa asina yega toch na un cuminda di gourmet. A base di cada cada un di nos ta trece idea, nos a crea e menu di di nos mes, hunto cu algun check up di Chef Steven. Si bo sa ku McDonald's tin su mesun seasoning ku hopi hende ta kustumá ku nan. Ke meta ta basta challenging pero nos a logra yega na produktonan ku mi ta hopi hopi konforme ku nele. Tabata hopi great, e tabata un challenge pa muchanan. Nan haña un oportunidat pa bai na McDonald's wak ki tur ingredientenan nan ta usa i for di tur ingredientenan nan hasi nan shopping list i dje nan nan a traha nan menu. I nan mand'é aden, dos grupo tabata tin eigenlijk, pero ya, may the best win, den e caso aki ta e grupo aki a gana, i nan a traha nan menu dus cu tur e productonan cu McDonald's tin. Pa nos, anos a yega algo hopi great, sobe ta algo algo cu anos gusta crea cos, anto traha cu solamente productonan di McDonald's, anos a e e inspiracion hopi great mes. Bo ta kustumá di wak un burger bun, anto bra ora bo wak loke nos ta krea ku nele, e ta totalmente diferente i e ta smak totalmente diferente tambe. E ta un four course ke men e amuse ta consisti di hash browns, nos ta season e cu un special blend mes cu nos ta crea di e seasoning di McDonald's, anto bra nos ta layer nan cu un bacon blue cheese mayo, anto cu un mild hot sausage den barbecue sauce. Anto bra e appetizer ta un creacion un salada nobo cu un jam, e jam cu bo ta na breakfast, e grape jam, nos a traha un vinaigrette di djele, dus un dressing. Anto nos a usa e keshi shredded cu bo ta haya tambe riba e salada, nos a traha cheese balls di djele, e hamburger patties, nos a traha meatballs, anto di esey nos a crea e salada. E siguiente nos tin e main course, unda esey ta consisti di e gratin potato hunto cu e stewed chicken. No full un pecho di galiña pero un pecho di galiña si pero hila ya den su saus. Anto cu carrot puree hunto cu un cup un compote di cucumber. E appetizer ta hopi bon. Mi ta mi ta curioso pa sa e dessert. E dessert ta mustra bon riba menu dus esei mi ta wardando p'e awor. Pa final nos tin e nos tin e chocolate orange bonbons hunto cu un ice cream caramel topping cu un cracker di pinda y tambe e last cu ta e layer cheesecake pancake cu e grape jam. Mi ta haña algo masha, ya, mi ta speechless paso bo pensa kico bo ta haci cu productonan di McDonald's, amo a pensa ta chicken nuggets nos ta bay come, pero ta full un otro menu, no, entonces ta algo hopi bunito, algo. Nechi i e kombinashon di trese un skol huntu ku studiantenan ku tin talentonan pa trese esaki dilanti, excellent. Petje af.